Sunnatullah. Sunnatullah saq berlaku eleq rage tiang pelungguh sami, kaum muslimin muslimat niki, khusus saq leq Pulo Lombok, suku Sasak. Nah, niki sebenar kalimat Sasak niki atau Lombok asal kalimat Pulau Sasak, suku Sasak, pulau siq Lombok. Akan adeq Lombok kata cara ke leq dalem berkelampan idup niki. Ie awinan perjalanan idup tiang pelungguh niki mule pituq tata cara kesempurnaan af'al Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai saq pertame tepeleng pusek, kedue teperek api, ketelu tebekuris, keempat tebesunat, siq nine besuci, siq kelime tebaleq, siq keenem temerariq, kepituq wajib tedongaq mesan. Jari pituq perjalanan idup tiang pelungguh niki, ie mule dasar utame leman Al-Qur'an siq 13 juz. 114 surat, 6666 ayat saq lenyap tipaq Al-Fatihah. Muq Al-Fatihah niki teparan Sab'ul Matsani, pituq ayat siq berturut-turut, ie siq lenyap tipaq Bismillah. Bismillah masih pituq huruf. Awinan maraq nike leq Al-Fatihah niki pituq huruf saq haram kadu ojok Bismillah. Dening kesempurnaan af'al Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie ampun tercipta pituq rampih gumi, pituq rampih langit, pituq rampih dunie, pituq rampih akhirat. Pituq kali tetawaf keliling Ka'bah Baitullah leq dalem pelaksanaan ibadah haji. Pituq masih gambaran leq Ka'bah Baitullah niki. Ie awinan solat saq teparduan masih pituq niki, fardu Jumat saq kance fardu kifayah. Jelo saq sekeq masih pituq care tesusun. Nah, ie anggota solat tiang pelungguh sami pituq, indra tiang pelungguh masih pituq. Jari tiang pelungguh tetantang siq firman Deside Allah Ta'ala, "Afala tatafakkarun," maka mendeq pade mikir. Jari leq dalem perjalanan tiang pelungguh niki saq mangkin insyaallah bareng-bareng jaq pirengang pengadiq-adiq pade pengelingsir tiang pelungguh sami niki saq teparan tulis jati suare. Kelanjutan siq permule taksirne. Ie mule tata care pade pengelingsir tiang pelungguh sami waktu saq araq acara nyunatan atau bekuris. Jari mogi-mogi maraq entan bije jari tiang pelungguh niki, khusus dengan bije jari almarhum Mahdi kance ibuqne Ernawati niki, tekican keselamatan, tekican kesehatan, sampun dewasa lemaq adin saq berguna bagi agama, bangsa, negara, dan sesama manusia. Maraq nike endah, maraq sekadi almarhum Mahdi niki, adin saq mule teampunang segale dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, serte Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ride rene kican leq taoq saq mulie leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inggih pamiarsa senamian, mamiq-mamiq tiang, bapaq-bapaq, inaq amaq, tuaq saiq, adiq kakaq, muq mangkin jaq te mulai pepaosan niki. Leq dalem pepaosan niki, muq jaq te iringi mangkin isiq santapan-santapan rohani niki. Jari sendeq manjaq mulai ojok acara puncak pepaosan niki, daweg tebareng-bareng memuja dan memuji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeqne putus-putus kican tiang pelungguh sami nikmat. Nikmat-nikmat saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq jaq bau jaq rekeng satu persatu niki. Terutama sekali adalah nikmat kesehatan, ie ampuq tiang pelungguh sami berkesempatan leq dalem acara perohan saq nyunatan eleq Gobok Raden Penarupan niki. Daweg tebareng-bareng mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam daweg tebareng-bareng aturan tipaq junjungan alam Nabi Besar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq jari panutan tiang pelungguh sami. Sehingga Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki peragayan niki Al-Quran saq sebungkul, ie peragayan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Sehingga Nabi Muhammad niki pade maraq tiang pelungguh, anu bangse manusie Nabi Muhammad Rasulullah niki, ndeq nabi bangse jin, ndeq bangse malaekat. Laguq manusie saq sampun sempurne. Manusie saq super niki maraq ntan Pangeran tiang pelungguh Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nike, daweg tebareng-bareng aturan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Inggih, pamiarsa senamian, daweg tebareng-bareng buka acara pepaosan dalam rangka saq ngurisan kance nyunatan niki dengan kalimat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus? Bismillah, ingsun mimiti muji. Anbot namening Allah. Rahman murah ing dunya reka. Rahim asih ing akhirat. Kang pinuji datan pegap. Among tanan lian Ratu Agung. Ya Allah, Ratu sealam. Inggih pamiarsa senamian, kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Napi saq bareng-bareng tepirengan baruq nike, ie merupakan pembuka atau pembuka setiap kali jaq araqan acara pepaosan nike. Jari, dalem kalimat pemugah atau pembuka nike, ie salah sopoq tate care pare pengelingsir tiang pelungguh sami saq ngi'rab kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Jari, sifat-sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala antara sifat Ar-Rahman kance sifat Ar-Rahim niki. Sifat Ar-Rahman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq berlaku leq dunie niki. Angkaq saq teparan dunie niki, rage tiang pelungguh saq zahir niki ie teparan dunie. Angkaq napi-napi suku, agama, bangsa, negara niki tetep bakat siq sifat Rahman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bersangkutan kance rage tiang pelungguh saq zahir. Ie saq teparan Islam. Terus sifat Ar-Rahim Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie ampun tecerite berlaku leq akhirat niki. Makne akhirat niki, ie awak zahir, awak batin, gaib tiang pelungguh niki, ie ampun teparan mukmin niki. Jari awak zahir tiang pelungguh Islam, awak batin gaib tiang pelungguh, ie saq teparan mukmin, tao kendot leq atas bumi kance bawaq langit. Jari berbede bumi kance dunie, langit kance akhirat, anu berbede niki. Awinan maraq nike ndeq naraq doe Rabbana atina fil ardi. Pasti doe niki Rabbana atina fid dunya niki. Angkaq leq dalem kisah kejadian langit saq kance bumi niki araq entan teceritak leq dalem firman, "Khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam summa stawa 'alal 'arsy." Kuciptakan bumi dan langit di dalam enam masa dan Aku bersemayam di atas aras. Lamun dunie akhirat niki jaq ndeq naraq kitab meniki. Sebeleq-beleq kitab ndeq naraq wah tebahas. Piran piaq dunie akhirat siq Allah Taala, ie siq rahasie saq aran dunie akhirat niki. Sengaq dunie akhirat niki kenyataan rage tiang pelungguh sami. Ie ampoq ndeq naraq nas, ndeq naraq dalil, ndeq naraq kesebutan leq dalem firman, piran piaq dunie akhirat siq Allah Taala, ndeq naraq niki. Insyaallah mangkin leq dalem tulis niki, kok tebareng-bareng petasan niki. Wong amrite side berenti Wong amrue gite side pade berangti. Wong niki adalah manusie. Gite side pade berangti. Araq kance tepade rue kance tiang pelungguh niki, ie ampun tekene wong amrue gite side pade berangti. Jari tiang pelungguh niki araq kance tepade rue niki, maraq contoh tiang pelungguh pasti terang saq aran ngimpi niki. Sai saq pade rue kance tiang pelungguh? Muq sai aran, mbe toq bale, pire kelueq, berembe care adeq bau gamaq bedait kance saq pade rue kance tiang pelungguh niki. Nah, nikilah setuju jati saq teparan, ana abal roh wa Adam abul basyari. Aku ni bapak sekalian roh, base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Adam bapak sekalian batang tubuh. Ie tepetasan mangkin leq peragayan masing-masing. Wenang amun pahesa. Wenangne amrue pahesan setuju jati saq pade rue kance tiang pelungguh niki pahesan leq dalem awak, ketaoqne niki. Ndeq naraq leq luah awak. Saq kance bareng kance tiang pelungguh. Tetep tebareng laguq ndeq tepecampur, bebelas tekance pade rue niki laguq leq sopoq taoqne niki. Agung pengampurane. Den agung pengampurane, jari kembaran-kembaran tiang pelungguh niki beleq laloq pemaaf, beleq laloq kasih sayang tipaq tiang pelungguh. Napi-napi siq tegaweq mbe-mbe lumbar tetep tebarengan kance saq kembaran tiang pelungguh niki. Laguq talo tiang pelungguh ndeq tuah bayi ngetan. Kaling tejaq bacang petihe niki, aruan tebace petihe tipaq dengan lain doang niki. Maka diriq tejaq ndeq tuah bacang petihe. Nah niki, arti saq tulen-tulen mengenal jati diri. Awinan Deside Rasulullah ngandike leq dalem hadis qudsi niki, "Al insanu ala sirri wa ana sirrahu. Wa sirrahu sifati la ghairi minaz zati." Setuju jati manusie no rahasie, firman Deside Allah Taala dalem hadis qudsi, "Aku rahasie." Rahasie ie araq leq dalem sifat, muq sifat ndeq bekelim kance zat. Nah niki, saq aran zat niki ie Allah, saq aran sifat niki ie Muhammad Rasulullah, ie saq ndeq bau bebelas. Malik selanjut Deside Rasulullah ngandike niki masih leq dalem hadis qudsi niki, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sai-sai saq kenal diriq, ie kenal kance Allah Taala. Angkaq makaq ndeq tuah bacean diriq tepetihe niki. Aruan tebacean Tuan Syekh, Tuan Syekh, Tuan. Laguq diriq tejaq ndeq tuah ingetan. Berembe tadah niki. Sakekang amrullah. Sakehikang angrungu, jari adeq selapuqan tebareng wikanan niki. Sengaq saq pade rue niki anuq 44 kelueqne niki, leq sunnah Rasulullah ie teparan kaum Ansar. penduduk asli. Awak zahir tiang pelungguh niki teparan kaum muhajirin, penduduk pendateng. Angkaq penduduk pendateng niki ie berobah-robah niki dengan bajang, toaq, sehat, sakit. Lamun kaum Ansar penduduk asli niki tetep bajang rue niki. Nah niki timaq tiang pelungguh wah toaq laguq saq rue niki jari bau toaq niki. Nah niki saq tepite mangkin ilmu pusaka papuq bale tiang pelungguh saq siq utamean gati adalah diri saq bertanggung jawab niki. Kang amat dan sami singgih. Kang hamaca den sami singgih silaq tebareng-bareng pade bacaq rue rahasie-rahasie Allah Taala saq leq awak masing-masing niki. Jari adine nyate mbe firman Allah Taala saq berbentuk Al-Quran saq 13 juz niki, adine pedas leq awak masing-masing. Teawali leman hurup saq 30 leq awak tiang pelungguh, taoq nabi saq selae, malaekat saq 10, para rasul, kursi, aras, lauhil mahfuz, qalam, mule leq awak tiang pelungguh doang taoq niki. Angkaq tiang pelungguh wajib tekenal diri niki. Sengaq diri niki leq dalem saya taoq niki. Mun napi isi leq dalem diri niki? Leq dalem diri niki ie taoq dia. Leq dalem dia niki ie taoq bale batu. Nah, ie firman Allah Taala, "Innani anallah," sesungguhnya Aku ini adalah Allah. Miwah kang hanenurat. Miwahi kang anenurat, maraq nike endah suratan-suratan saq araq leq dalem rage tiang pelungguh sami niki adeq tulen-tulen tebareng wikanah niki. Mbe taoq pusake inaq saq leq awak, pusake amaq saq leq awak, pusake Allah Taala saq leq awak niki. Angkaq ndaq pite Allah Taala jaq luah awak. Leq dalem awak tiang pelungguh sami ie taoq Allah Taala, lamun luah leq kepite jaq hayalan doang jari niki. Sengaq kembeq? Firman Deside Allah saq nyateang, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Leq mbe gaq taoq kamu, ie wah taoq kamu. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Laguq makaq ndeq pade kelengoq, makaq ndeq pade kelengoq. Nah, makaq ndeq pade pedasang. Dan sami rekaya. Den sami rahayu baruq tiniq teparan solah jari manusie, sengaq fakta, hakikat niki, manusie niki mahluk paling mulie dan teciptaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaekat teparan mulie masih mulieang manusie, laguq setuwi jati niki manusie saq tulen-tulen mengenal jati diri. Lamun ndeq mengenal jati diri, ndeq mengenal roh nyawe niki, ie saq teparan al-hayawanun natiq. Mereka itu adalah binatang yang berpikir, setuwi basong, setuwi babi, awak niki, nauzubillah, adeq saq ndaq maraq ite. Wonten kepete Wonten kapete ring gite, mule aran bebicara leq dalem kalam saq aran gite niki anu suare, suare niki adalah firman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie awinan ampun tecontoh leq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peragayan niki sebungkul Al-Qur'an niki. Adeq maraq nike tiang pelungguh. Angkaq sai-sai wikanan, sai-sai saq nenaoq awak niki penoq siq Qur'an saq sebungkul, gumi niki tesumpah. Haram engkau makan hambaku yang penuh badannya dengan rahasia-rahasiaku. Lamun nike ndeq tetaoq jaq tulus, tejari rabo jepun iban gaya jari niki. Ing Palembang. jari araq sopoq manusie saq dateng leman dese Palembang. Saq teparan Palembang niki Sumatera bagian selatan atau bagian laut leq base tiang Pelungguh niki. Tentu sekali rage tiang Pelungguh niki lamun julu mudi kiri kanan jaq ie pedas. Laguq mbe setui jati timuq baret laut daye awak lenge. Nah, ie ampun tekocapan sopoq manusie niki saq dateng leman Sumatera. Sumatera niki Palembang, Sumatera bagian selatan. Jadi jaq tepite sukseme saq mule terang mangkin. Tilar Duk tilar hinggar jangke nebining sebiniqan niki. Isiqne menjalani perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem menegakkan ilmu saq leq dalem agama Islam saq mule setui jati niki. Ie awinan ampun tepecah leq dalem ilmu agama Islam niki, araq teparan ilmu usul, araq teparan ilmu tasawuf, araq teparan ilmu fikih. Nah, niki jaq tepite mangkin secare syariat, secare tarekat, secare hakikat, secare makrifat. Adine pedas zatullah, sifatullah, asma Allah, af'alullah, saq araq leq rage masing-masing. Aji. Muq tekocapan saq dateng leman dese Palembang, Sumatera sukseme terang niki, bije isiq sopoq datu. Datu niki aji lelana singgih, berkelana di seluruh dunia. Leq base tiang Pelungguh, ie saq setui jati teparan Raden Muterjaga niki. Kang peparap jati. Kang peparat reke jati suare, ie mule saq mepesengan jati suare. Saq dateng leman sukseme terang, dese Palembang, ie bagian laut, Sumatera terang, sukseme terang niki.